tun trum chu London Regent Park karon len pui don chewa hei tuna hian canal Little Venus Canal kan cross chia hetia kan lu hian Regent Park ka khan kan lut tranta tina ania mi thanem tak mai an lo kal ve boka achan chu khua atha a rote sur lova ni te an sathi chuan pon hi kan suak so maya nom kan ti em mai ni tuna hian spring aron ni tana tuna kan mong hian hei kan thingkung na tlavek kha an na te an ron chor no le ta a an rong po aron in thlak le to a amoi em maya winter lo ni chuan falls kan ti a an na zong hi an tla a ni ma sela an tlak ma khan rong sen te rong eng te rong chi sang khan a om ve thunga amoi le em thunga te chuan thlasik tak alo ni khan thingzar ringot mai kha an lo oma ka soi fo thin ang hian hamlet a chan chin te kan lo hu ria a thingzar an tlak to hi chuan in akol tul maya anom em lawani tin khua avata khua hi dukrui mai thin boka te chuan hei varak vatok ngan tiang chi te luya hian wild nei tu big omlo ania ti hian anin thla chonga tui khua hi London khopui chunga hian hun sanga a oma hei hirin Regent Park ami ani bi ka tin soi photo angina rualo thak kati kha wow fighting this bloody warrior Land bridge oma. Emi bridge ayang tu ang Calvedon ni. We have to go in this bridge. Tu tapo local se park nuam lut to ka kan lenga ti hian park en kol na ha. Ro pui tak men ne ya heng zong hi man lo vekin kan lutin kan chuaka kan lenga. Someone there. Men lo ma. Okay. Hello. You have a good time? Yeah, what kind of duck is that? It's amazing. He found ducks then. Again, yeah, wow, very clean one, yeah? Amazing. It's green on his neck. Wow, he's dancing. Look, he show off. Oh my. It's so beautiful, very beautiful. Yeah, unbelievable. What's the name? What is the name? Ida. E-I-D-E. Yeah, they're not common. It's probably been. There's a lot of ducks and deliberately put in it. Yeah. That's possibly as well. If you don't get Ida ducks, Ida duck. Very rare, yeah. Yeah, it's green on. It's green on the neck. Very nice. Didn't look like it. Yeah, Ida, definitely. They normally tag them. What is the other one? That's a mallard. Brown one, yeah. Yeah, that's as common as anything. But it's a little slightly. Okay. That's lovely. Tiang kan public hian an chana an ei lai te tuya an thea an ron ei mur thin tiang kan mu nom khowin an da fo thin ani suan lek ti tepo an oma suan tepo tiang chuan mun sang a khan an siama mi pui hian nuam kan tia en tur kan nei ani ina kan om chora kan board deu to chon khonge pa ka iwaleng te ang kan tia pa ka kan walenga boruak tha kan wa hi pa pangpar moi tak te thingkung moi tak te en kol tu ten moi tak taka an lo phun le
an lo en kola kha thlir tur ten kan valeng chuaka ti chuan kan thin lung kan ngai tua na ina kan tom chora bing tak taka kan ngai tua na kha kal sanin boruak thiang hlim le thilmoi tak mai te kan han mu khan kan ril ru ati dang lama ati thiang hlima tiang chuan kan vawak thovenga thilmoi tak kan mu khan kan mit ati tlaya kan beng atlai boka savasha moi tak te ngai thlak tur alo om thin bok nen chen hela hentian no em mai kha alo om ta san sang sa rol o ana a kasoi tong khan aizola entinan mun pakhat tuna Assam Rifle area an lu mek an chua san ani ngai chuan khi mun teng te ki public tan hetiang hian huan moi taka pangpar te thingmoi tak te siamila nulat langwal puitling pitar putar nau pangtepo kan kalanga nuam titakin henglai huna te kan lenga nga tiang chuan bollo paina tur khamun tina athana kan da anga tiang chuan amun abollo lo na turin thil ei tu ten an eina kor bollo boma da chatin tiang khan kan ti ve chuan nuam devin kan siam theya tin Mizoram rontlo tu an local po khan len na tur kha kan lo nei ve to dona han len puina tur te kan nei ve to anga pak chang kang le pak tha kan nei lo ringot mai te po hi aril runa thlak em maya chowang chuan he hi chu kan ti mak mo ka ngai ve tlata kan throi tu ten henglama hian rual elna nei sela kadu takset zat ani tourist tana mun moi le mun tha entir tur len puina tur kan nei lo hi a she om tak zeta han picnic dona heta picnic spot antia tak in khal ngai angram noya vakal ngai ang nilwa khopui chunga te ke alen theina area muna kan nei ve nge hi ka bei sei tlat ani ti lai kha kan soi du ani in lo thatiam tura ngai ang unbelievable akalar naldan hi tuna takhen mo ya he dafdil par mo je hi arong hi dang te ni avar te engte kan huwa mar chu hemiang che gala mungai lo ka vai khat mo na ni moi tap chuwanga kan soi phot angin Williamson wa takhan la apo lo sak chan poima alo siam na chan kanya Williamson wa dan that's amazing area kalam ngai lo sim yang mo hi Karwal o ziate karon soimol mol thina min lo riat tiam kadu tak zeta Mizoram tlangram kannia soitong khan nichin khan Assam Rifle area te hi an chua sandon ani chuan public area atan
siam veta sela pak moi taka siam se kan thingkung tuna thingkung zong zonga teng te khian naw ban chi rang kan nga ta naw ban te kha handa tur tamaila ramdang mi te tourist local ten mu nom an van ti don em keima ni pon mu nom kan ti dona nal kan ti dona ain kol tu turin thatak tak mi en kol thiam tiang te kha in roi ni sela te chuan in lo fak na nei lo tan in lo fak na thatak alo ni bok anga tin mun moi kan neya then rual thate an lo kala tin chol ni klai ilawa te po han len na tur mun nom tak tak kan nei ve anga example shilonga te po watch like tan nei ta a tiang khan mitam tak len nan an mang thinani keini point tiang khan sarkar tangin sarkar in hum hal sela felfai takin pak moi taka siam se alu man kha du le charge mai sela tiang chuan alut po in kan thil bol lo kan ei le in tur te kan le ang te mun engemaw pai mai lovin bol lo bo man da na pai na tur siam na pai chat zelin tiang khan machine kan in control anga mizoram aizol kha len na tur mun nuam tak kha kan nei ve mai don ani no pangte kan rual ot lutuk ki ka khong ai thin chuwang chuan duam takin karon soi le thina min lo thathiam don nia hei tuna kan muang hian pangpar teng te ti hian an oma tu man va khoyen tum lo ti khan kan thira kan en maya na thok tuina thoka mi tenan en turin ti hian lo para moi takin a para an thir me ni tu man an thia khek lo chuwang chuan thil chu a ana thok tunan thoka akalate en tu tur te kan kala kan en liam mai turani ti lai kha an moi zia kha kan thir mai turani te chuan mi tam tak pa ka an lo kala ti hian an thua thian za ho ten an lo kala ten hlim takin an picnic thil an ei tur te an ron kenga chuan an ei na bol lo bom kha an la a bol lo boma thatakin an pai mai thin tu ma a thian tu in a san pa an ron tiangai lawa ma ni in kan in kenga kan ken kha kan ti bol lo lovin bol lo boma kan da chuwang chuan na thok tu te kha kan in choka atitu tia ti lo khan ma ni khan phim khur taka amun kha kan enkol theu kha angai ni ti khriat lok ni box sela chuan hei thing par chi te pokan nga ve awaw be par moi tak te pokan neya chuwang chuan kan thinga khan a par chi kha thanglor taila tiang chuan a hun season neya par tur khan ti thlap bokila abanuam don te lul em ti lai kha ka ngai to na alo uma chuan hei pak sira in ti hlim na mun an lo siama nula tlangwal te hu hoin hen ron ka music and player an lam lai lam da lam an zir boka tiang khan salsa lam te lam dan chi sang te kha an ron zira anin tilim e mai ti kha kan ron tar lang le du bok ani heng te po hi pa ka mai ani pak chunga ani tu ma anin ti boy lo rui boy anom lo an munom em zel mai teng te hi heng te hi kan ti ve thei thil ani awangin changkan na lam hiang kan tlana thil thale thil moi zo kha kan inzir chho ve zelangai to ani mun nuam kan ne ti trop tu ni lovin ati thiang nim tu le en kol thiam tu kha huna kan va enjoy thiam chuan mi po local se mu nom kan lo ni to don ani ti lai te kha ka soitel du boka chuwang chuan heng ang mun te hi tu man an ti bol lo lova until kente until ei turon kente khang kha bol lo pai turani chuan a bom ma pai na turan zonga an funa an pai mai thin ni ti lai kha kan soilang du bokani tian ron in tilim te po hi lim takin hun thatakin an manga akan athenin an kalpela thenin an ngai kha che munom enin an va en lo an ma ni nun ni nan nung top maya kha anuam em ani ti kha kan soi war deu ani hetia phaitual nimakan mu vur ang mai var tier thil taka tanga kan en chuan var tier ta heite hi daisy ania pangpar var
alai taka maro cha eng aron oma nakina chiang devin karon zu manga karon la nga inlo endonia heng tengte amoi ema kami grass pei zong mai kha khatiang daisy par kha na lo boma tiang chuan vur ang mai taka en chuan vur ang mai na var sur mai ni anuam ma mu pon ma tiang chuan mi pui kan lo ma mi pui kan lo ma a pangpa chi sang hei tu na kan mong hian tulip mo adum te avar te tiang kha adum te hi common lawang reng khop mai heng te po anan da chuan avar ne nan da a moi tevin a lo lang le mai ni chutiang te chuan pangpar hanin choi tur te po hi an rem em maya ap a en kol tu te hian an en kol thiam hle ni ti lai kha kan soi le du poka te chuanin ka soi ang kan hei daisy ka ti chu khu noya var vek ang ki vur ang main vur tlang main apar var khan apoma kami pai tual hi kha te chuan khu amal maninan para moi ema chanei zo te hi makhop maya an ron keng chu ka zo te le chaw a ki anin ngur vak mai ni chu nui za thak lu takin ka lo thengai lo wa chaw a kian zo te hi adu vak lo ti lai te an chele zela makhop mai lo chuak ten no man tia tin hei varak patok kan ti tengen ni rong mak deuh nak deuh no ten nei hun lo niang an mu nom mai ni lia an ron chenga busy nga mu nom khop mai come buka zero Moire usik lingala. It's not good. Kasoyang kan hei hi daisy anti chuani apar hi avara alaya te hian engteta hei hian abo khat vekani hemi paitol nim zong hi amoi emani heitu na in muang hian in hrethiam ngal mayanga ke tak ngel mi pa tak ngel pon moi kan ti chu amoi in ti nge yang ti kha kan ringa kan zoom ani Now water full up. That's right, yes it wasn't. Yeah. $200 ago. More than 200 years, I think. Only thought it's here. Hi kan huan ve thung khania chuan hei kan in khanita chung ke khati zong kha Regent Park ka fan na karon da thei chu alo ni le ta mun nuam tak te kan kal changin kan mit atlaya kan beng atlaya in mu aviatan kan I thin em chung ta chu ka thei angin karon da ve ani ka video te min hlut sak tu tam takin omani ti ka hriatin kalom thina chuwang chuan in mu du ringin heng te hi karon da ani in zawai chunga lom thu ka soi tak mewa min subscribe tu zong le min view sak thin tu te le min hlut sak tu zong te in zawai chunga lom thu ka soi lalpan malsom vek cheusela next video kanin mule vekanga te chuan min le subscribe lawinom chuan min lo subscribe vek turin kan som non le bok chewani in zawai in lalpan malsom vek chewro se bye bye